Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче мас-рестлинг енӗпе Раҫҫейре мала тухассишӗн ӑмӑрту иртрӗ. Ку спорт тӗсӗ ҫамрӑк, ӑна 2003-мӗш ҫулта кӑна официаллӑ майпа йышӑнса наци спорт тӗсӗ пек Пӗтӗм Раҫҫей реестрне кӗртнӗ. Мас-рестлингра авалхи якут вӑййине тӗпе хурса ӑмӑртаҫҫӗ. Сӑмах май, ӑна саха халӑхӗн ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе пӗрремӗш Олимп чемпионӗ Роман Дмитриев сӗннипе ҫакӑн пек ят панӑ. Мас тени якутларан куҫарсан йывӑҫ патак тенине пӗлтерет. Рестлинг акӑлчанларан кӗрешӳ. 15 ҫул хушшинче мас-рестлинг халӑх вӑййинчен чӑн-чӑн пысӑк спорт тӗсӗ шайне ӳссе ҫитнӗ. Пӗтӗм тӗнчери федерацие паянхи кун 40 ҫӗршыв кӗрет. Чӑваш Енри ӑмӑртӑва икӗ ӳсӗмри ушкӑнра тупӑшма 16 регионти 150 спортсмен килнӗ. Чи йышлисем хамӑрӑннисем, 48 атлет. Юлашки вӑхӑтра Шупашкар, Канаш, Урмар тата Ҫӗрпӳ районсенчен спортсменсем пӗрремӗш тата иккӗмӗш вырӑнсене ҫӗнсе илнӗ. Пирӗн спортсменсен пӗтӗм условийӗ пур Раҫҫей тата пӗтӗм тӗнче уровень илме. Пирӗн республикӑра мас-рестлинг енӗпе 3 ҫул ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ-ха. Апла пулин те Чӑваш Ен спортсменӗсене Раҫҫейӗн пӗрлехи ушкӑнӗнче саха ӑмӑртуҫӑсен вырӑнне ҫӗнсе илме ҫак вӑхӑт та ҫителӗклӗ пулнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Надежда Осипова вӑл кӑвак формӑпа помост ҫинче халех Наталья Григор чаплӑ чемпионӑн тӗнче, Европа, Раҫҫей кубокӗсемпе чемпионат ылтӑнне ҫӗнсе илнӗ спортсменӑн вырӑнне йышӑнма хатӗрленет. Пулас инженер-строитель тӑван ҫӗр ҫинче 80 килограмран ытларах таякансем хушшинче ылтӑн ҫӗнсе илчӗ. Мана ҫак кӗрешӳсем питӗ килӗшрӗҫ. Мас-рестлинг питӗ ӑмӑртуллӑ, вӑйлӑ, хутшӑнуллӑ соревновани. Вӑйӑсемпе эпӗ татах та хастарлӑ кӗрешесшӗн те вырӑнсем йышӑнма шутлатӑп. Якут спортсменӗсемпе тупӑшма ансатах мар. Вӗсен 13 ылтӑн. Ҫитӗнӳ ӑнсӑртран килмест. Саха Республикинче мас-рестлинга шкул программине те кӗртнӗ. Анчах якутсем пур ҫӗрте те ҫӗнтерӳҫӗ пулаймарӗҫ. Юниор ушкӑнӗнче Раҫҫейӗн абсолютлӑ чемпионӗ, Калуга тӑрӑхӗнчен килнӗ 20-ри Иван Галкин мала тухрӗ. 125 килограмм таякан атлет икӗ ҫул хушшинче Раҫҫей, Европа, тӗнче шайӗнче нумай хутчен ҫӗнтерсе ӗлкӗрнӗ. Чӳк уйӑхӗнче Саха Республикинче иртекен тӗнче чемпионатӗнче вӑл ылтӑна тивӗҫес шанӑҫ пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вячеслав Ильин.